Orunodoi 3.0 Borjan constituency along tame bang 6875 abangpi atum aphan kangpupon. Lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Dillai Mini Indoor Stadium along Assam asorkar pen kapangdakpon Orunodoi 3.0 scheme Borjan havar arat bang 6875 so-arlo atum aphan kangpu amei pemanpon. Labangso amei along Sonaram Singnar VDC chairman pensi mei chariponlo lapen alohi sarpo aman pen EM Surjo Rongphar lapen Philip Teron board chairman pen danglok man kedo kethe keding atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso amei along bang suri suri sose arat abangpi atum chetongdunsi mei along online video clips pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Assam along Orunodoi 3.0 kangpu ahut kepaklangponlo lapen EM Surjo Rongphar ahin pen Orunodoi kelonglelang atum aphan tame puthot amen chethapon thulongji pusi ako ning kethe alam paklangpon. 3.0 Orunodoi tame তিনিবাৰ হৈছে, এইবাৰ আকৌ কংগ্ৰেছে আৰু আপোনালোকে শুনিছে যে অসমৰ 40 লাখ পৰিয়াল তথা মহিলাসকল আজি এই অৰুণোদয় জৰিয়তে চৰকাৰৰ যি পুঁজি দিছে, সেইটো তেখেতসকলে। আৰু মই তেওঁলোকক আমি বৰজান সমষ্টিৰ আজি আমাৰ 6885, ইমান মই ভালকে নাজানো, 6885। বেছি আছে আমাৰ, সেইটো লৈ পেলাই আজি আমাৰ বৰজান মহিলাই 6 কোটি 19 লাখ আৰু 65,000 টকা। भारत माता की, भारत माता की, नरेंद्र मोदी। Orunodoi 3.0, mane 3.0 ke-launch, akimi ke-launch lo, athe aphrang ingdeng hini lelo, pini ingdeng kethom ke-launch lo, kelongle atum aphan kutilo. Ako laso arni thot lo pini abangke tangka kepachethap lo, kai kai ke 250 lo, tame non thu abangke amut pipetsi, kadokave, Bihu aphrang pomasi 9,000 atangka pini chethap lo. Lasi labangso along dak ilitum Borjan homosti mate havar along ke total 6,95,695. Ni ana amu phai long dolo, kudamlo pute kuti throk ra lakh krenerkep, bole sirkep. Ra phokep, suri phokep ana atangka pini dak ilitum Borjan havar ani marli atum lo, anjir marli atum arideng chethap lo. Lalo lasi labangke ilitum chinilo Orunodoi la Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli kachechak ateng pensi lang pilo. Lasi ilitum choro parlo, la itum dak ta, itum ani marli atum labangso ali longdunlo. Laso tangka pen non la itum keklem ason puno ta khoros longpo, lasi labangke isi bang ajahak atum pulo je labangke sarpimar atum aphan mate arlosomar atum aphan isi kenam pu alamthe si paklang. Office tame labangke ali man peng kipi bangsi itum pudamji. Arlosomar atum aphan man peng pilo, lason thot ke aphrang komane sorkar atum pilo ma, ba kipi theklongle. Avelang, lasi pini ason hona abangke, ba pini ason bangso kipi abangke ilitum ke kachoro nangpo, ansose si ilitum alangliphan ahirjume pidun nangpo. Lasi mo het alangli alamthe ahut pulo, je non kevangjilang jongsi ahirjume nangpithu pulo tangte, mo kevangjilang sorkar kechari ahut abangke ansose akimi a-scheme tame alang dengponpo, lapen apar tame tangka la sarpimar atum aphan ba ani marli aphan kerap ta ansose pambat pu alamthe ta alangli tangdakponlo. Lalo lasi penap alangli Diphu vangji, Karbi Anglong puthot vangthuji, lasi kadokave aphanta mo het choningrilo, ako nanglitum a-channel hoi ta choringthupo, je penap tame alangli pini ke asabo a-video asonsi itum mane kethekdun long, penap ke alangli bang reng mar vangji pusi halabangso along ilitum alangli pima election aphrang kaningje kangji kachechak kangji alamthe tame emek angno pen, enu chadi pen arjudun longpo pulo, lasi la kare aphan choningri parlo, lasi penap kadokave kachetong-eji aphan choningrilo, athe dak kedam kevang aphan kisik mek dolo, tong dak akejoi pen mask dopo, lapen apar tame la kedam kevang do ke phe lapen ako sak juni aphan ta ilitum kipi aphan ta pangdakponlo, athe alangliphan ketong kerangsot.